Mi ana akka tura dagi d acebḥan. Daxel uẓeṭṭa-agi aṭas n les couleurs i yellan. La couleur tella tewreɣ, tin fi tuɣ tɣessal, tella tcebḥant, tinna imi ad tt-id-tekkseḍ kan i tixsi, ad tḥizeḍ aɛrur-nni. Win i d-imɣan akken deg uɛrur-is, ur tettnana timesḍin-is leɣbar. Tinna yesɛan akken leɣbar, ilaq ad tili d bien. Bac ad s-tekkes tɣessalt-nni. D taɣessalt-nni i ixeddmen tewreɣ-agi taḍuṭ. I llewn-agi azeggaɣ, azegzaw, axuxi, dagi i d-tsebɣem neɣ amek i tsebɣem? Neɣ akka i Llewn-agi ur nsebbeɣ ara, d ibakiyen i nxeddem. Ibakiyen n tmacint. Zik sebbɣen. Zik tsebbeɣ yiwet tmeṭṭut, yemma-s dagi. Sebɣen akk. I ssbiɣa amek? Tura zik, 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 ttekksen-t-id i lexla, ttekksen-t-id i lbakal, ttekksen-t-id i leḥcic. Lgir ar tama-ya, ttaɣen-t-id lpudr. Ttekksen-t-id i ttejra. Ttaɣen-t-id lpudr, xeddmen-t s aman, sefsayen, ifessi. Sebbeɣ, sebbeɣ yemma-s. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Zik uqbel lgirra, d taḥcict, taḥcict d akal, d iẓuran n ttjur. Ayya, Britu, britu. Belluṭ, tekksen-t-id i uqerru, tekksen-t-id i taḍarnit, tekksen-t-id i leḥcic. Tura, ḥemdullah. Ahat ɛeslama.